Ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv, jiex Dinosaur Point, jiex domh njang naaiv. Ih hnoi ตรงกับ leiz-baaix faam, liuz benx 7 hlaax saeng-10. Liuz, yie mbuo daaih nziaauc yuoz lai-nyouh lorqc. Daaih taux naaiv daaih yiem nzoih, yiem jienv ndiev maengx. Liuz yie mbuo daaih biei dauh, daaih taux daaih yiem jienv gengh buatc dongz. Yaac wuov, yaac mv maaih cing-doic, yaac njang, yaac wuom yaac ndo gau. Liuz, baac mv hiuv duqv janx mbatc duqv nyei fai mv duqv mv hiuv. Naaiv buoz dauh haaix jang cin mbiaauc cuotv daaih fai yiem haaix ndiev wuov. Mbiauz nyanc diuc bei, ndoqv jienv mangc. Njang yaac ndo gau lorqc, guaengx njiec daaih haih ndortv duqv ndo gau. Yiem ngaanv wuov buatc diqc dien, buatc diqc dien wuov. Yiem ngaanv wuov buatc diqc dien baeqc baeqc nor wuov. Naaiv domh njaih oc. Ninh mbuo yiem njiec daaih hopv wuom, ninh mbuo yiem jiex nyanc miev, njiec daaih ndau yaac miev maeng nyei nyiemz nyei, njiec daaih naaic hopv wuom nyei naaic. Camv nyei lorqc, ziangh guanh nyei mangc mv zieqv maaih njaih gouv fai kungx njaih nyeiz fai mv hiuv. Buatc diqc dien. La'kuqv haic. Baengh duqv ndongc naaiv, mv haih gauh fatv aqv. Nitv daaih youz siou ninh diuc, nzengc ninh diuc. Mbiauz mv gaengh nyanc lorqc, mv baac ninh siou daaih aengx ganh zoi nzunc hnangv. Ninh mbuo heuc Fu'hei Zeiv Muic wuov, dongh mv dauh Fu'hei. Siou daaih aengx ganh yienc jiex gaeng siang. Duqv dauh daaih loh aqv. Hov, ninh hengx jienv mbatc duqv dauh nzueic dingc aqv mangc gaax. O, hlo nyei yaac gauh nzueic gauh mangc gaax. Fu'hei Zeiv Muic mbatc duqv dauh mangc gaax. Gengh haiz ga'se yaac sutv aqv geh. Guinh mv bung baeqc nyei daaih bun mangc daaih. Guinh o, baeqc baeqc, ok, ok, hnangv nor laengz zingh oc. Fu'hei Zeiv Muic aac, meih zeix daaih nzueic sutv aqv, mbatc duqv daaih, meih mbatc duqv daaih gengh laengz zingh haic, yaac gauh laengz zingh duqv buatc oc, longx haic, laengz zingh. Nzengc kuv diuc, mangc jienv kuv diuc naaiv, kuv diuc ninh nyanc aqv. Naaiv dauh gen jienv mbiauz wuov, guqc guqc nyei wuov. Gen jienv guqc guqc nyei daaih loh. Gen jienv guqc guqc nyei daaih. Njuov daaih taux ndau loh. Gaux nyei, gaux nyei, gaux, gaux mi'aqv ninh. Nzitv nyei gaux taux ndau daaih. Gaux nyei, gaux nyei naaic. Gaux nyei, gaux nyei. O, maaih nyei. O, maaih mborqv daaih okay lorqc. Thank you, thank you. Gaux nyei lorqc. 19. Lamh 19 aqv. Good job. Okay. Good job, good job. Dauh naaiv mbatc duqv dauh daaih loh ninh. O, mangc gaax ninh. Baengh go gau, wuov mbiapv dangh huaav go gau. O, gengh se naaiv wuom ndo dingc loh naaiv. Bungx daaih diux mangc gaax. Baeng daaih diux njorngh jienv. Jiex daaih youz zoi diux. Zoi jiu huaav piomx dangh huaav. Norqc njiec naaiv wuom daaih, hopv liuz wuom lorz nyanc ga'nzokv jiex mingh ga'nzokv jiex daaih naaiv. Deix janx taux jienv juv daaih, i dorn diex lorqc, taux jienv juv daaih, juv jaang daaih nqorngv tin nqorngv deix, ninh mbuo mbatc mbiauz lorqc, bungx jienv diux, bungx jienv buo kuv diux. Nzang yaac cuotv aqv, mingh mbatc duqv mbiauz. Nzang mbatc mbiauz mbatc duqv gaux nor, ninh mbuo cuotv aqv. Nzuonx aqv. Daaih ndiev suonc nyei daaih nzunc. Nziev norm, norm daaih jorqc jienv ndau, dorh cie daaih njiec daaih zorqv ndau ninh nzangv. Ndiev norm daaih, ndiev norm daaih jienv aqv. Daaih jienv maaih maanc daaih. Mingh mbatc mbiauz ninh mbuo nongc nzangv mingh huaav huaav naaiv. Huaav norm gaengh cuotv huaav naaiv mingh huaav mbatc, huaav bung mbatc, mbatc duqv siepv ga'lorh nor mingh mbatc naaiv. Taux loh nor. Ninh mbuo mv baac taux da'buangh doic ninh mbuo nyei gorngv waac naaic, dauh gorngv yiem haav ndau ndau mbatc, mbuox deix mv lauh. Naaiv singx yangh, taux jienv njiec, taux naaiv trailer njiec. Taux ndiev wuom, taux ndiev wuom mingh se daaih dingc jienv liuz mingh niouv nzangv faaux. Ninh die yiem ndiev nzangv. Taux cie taux naaic daaih ninh se daaih mingh zorqv nzangv faaux, niouv nzangv faaux. Niouv jienv tor jienv nzangv faaux loh ninh, tor jienv faaux mingh loh. Dorh nzuiz nzangv faaux. Ih taux jiex daaih dauh zorqv kaux jienv naaic. Nzuiz taux dorngx, nzuiz taux jiex caa naaic. Zorqv hlang kaux jienv, tor jienv faaux, dauh tor jienv faaux. Daaih mbatc mbiauz mv baac dorh nzangv daaih kouv nyei lorqc, kouv gau. Yietv bungx njiec mingh daaih mingh mi'aqv, ok. Duqv yietv daaih dorh daaih gapv jienv nor, yietc daaih tor jienv mingh, tor jienv nzuonx daaih aqc, kaux tor nzuonx tor mingh daaih aqc dingc. Mv baac daaih oix nyienx daaih nyienx daaih hnangv nor. Nzangv nzuiz, nzangv hlo nyei nzuiz. Yie gatv deix gaeng daaih mingh yienc diux. Naaiv maaih gaeng yaauc nyei fai mv maaih naaiv. Maaih yaauc loh, maaih gaeng yaauc loh ni. Gaeng yaauc loh, guaih longc hnangv, mv nzueic aqv. Guaih longc hnangv. Nor ga'nzueic deix sai nor, ga'nzueic deix. Naaiv jomc hnangv. Nzuqc hnangv. Kuv dongz nzuonx hnangv deix. Bagus. Daaih gaengh haic. Wuov, wuov, gu deix, gu deix mangc gaax. Ninh ken jienv, ken jienv wuov. Njiec taux ndau daaih loh wuov. Ninh gaux gu gu hnangv gaax naaiv. Gaux wuov, gaux wuov. Ninh gu mangc gaax, gu mangc gaax. Ninh ngau ngau gu gu taux ndau daaih. O, nzueic gau mangc gaax naaic. O, nzueic dingc aqv. Ui. Ninh, aa dauh yunh aengx duqv dauh daaih. Ninh maaih yunh buonv. Nzueic gau mangc gaax. Gengh se laengz zingh, laengz zingh. Mangc gaax naaiv nzueic nzueic mangc gaax naaiv. Nzueic sutv naaiv naaic. Ninh mbuo zorqv diux longx. Yiem duqv ndo, laaix duqv ndo. Maaih 21, 22 deix dorngx. Naaiv nduqc nor. Oh, good job, good job. Beautiful job. 20, 21 and a half loh. Yie daaih gorngv 21, 22 deix dorngx. Good job, good job. Nzueic dingc aqv naaic. Oh, nzueic haic naaic. Laengz zingh, laengz zingh. Gaatv mbiauz daaih hietv jienv naaiv. Naaiv mbiauz mau daaih gaatv jienv naaiv bun nyutc puiv ngaengc deix. Daaih bun nyutc puiv ngaengc deix liuz zorqv daaih ndoh jienv, kuangx jienv diux zoi. Naaiv hitv naaiv lungh maanz song 2 mong, i norm ziangh hoc jiex lamh buo norm ba'lorqc. Liuz, nyutc doqc nyei oc, naaiv nyutc doqc nyei oc. 105 oc naaiv. Jorm yuoqv nyei jaav 105. Ga'sie 106 mv baac lorqc. A'hnoi nor se gorngv 110 oc. Naaiv ih hnoi mv hiuv duqv gengh haiz yuoqv gormx mv zeiz sic lorqc. Yiem jienv naaiv njang-hlen naaiv. O, mv zeiz sic oc, gengh caengx jienv diqv dien faanx hnangv. Dien faanx hnangv mv baac daaih jorm gau, mv zeiz sic oc. Naaiv maaih i dorn-diex janx nyei maengx wuov, ninh mbuo corc maaih wuov faanx, maaih faanx, faanx dorn faix nyei hnangv, corc mv caengx jienv. Tuv yuoqv gau ninh mbuo daaih hnangv nor, ndongc jienv muoz nquan hnangv. Yie mbuo muoz nquan yaac maaih, mv baac faanx yaac maaih, mv baac corc yuoqv gau mv zeiz sic oc. Cingx jorm hoc. Mv ngaanv deix njaih daaih yiem wuov nyei. Cingx daaih yiem wuov daaih yiem taux mv hiuv daaih lorqc daaih. Yiem jienv ndau nyanc miev, miev yaac maeng nyei, naaic nyanc miev. Yaac wuov, hopv maaih dorngx, hopv wuom haaix yaac nyei. Yiem jienv naaiv nongx naaiv. Hnoi yie aamx nzunc ninh mbuo yiem naaiv gu'nguaaic. Mangc cuotv ndau yaac mbong njang hnamv zeiz sic, se mangc gaax faaux jiex mbong. Wuov jiex zorng yaac maaih ndiangx maeng nyei mv baac ndiev daaih miev nqaai nzengc. Zeiz sic wuov daaih, se mangc gaax ngaanc mbong, ngaanc jiex zorng gaax naaiv. Zeiz sic wuov se jorm nzengc loh. Bungx douz njiec nor laanh zuqc nor mv haih dingh yietc dangh loh naaiv. Ziepc maanc duqv laanh zuqc. Yie daaih taux naaiv daaih mangc mv buatc njaih yie haaix bung mingh, beiv yie faaux mv jiex go go. Daaih taux naaiv daaih go go faaux mv jiex daaih. Mangc gaax mangc buatc ndiev, buatc deix dien ninh mbuo ndiev, buatc maaih dien liuh, buatc dien liuh yiem wuov. Nor cengx jienv faaux naaiv buoz-dien, wuov ndiev cie, faaux mv jiex go gauh, faaux mv jiex daaih. Daaih gorngv mv buatc njaih nzengc, njaih yiem huaav bung horngz aqv. Huaav bung, huaav bung mbaiv, huaav bung horngz, huaav bung mv buatc, yiem huaav bung horngz aqv. Naaiv daaih go gauh lorqc, yie yaac jauv daaih nziaauc. Daaih naaiv mbatc mbiauz mv baac yaauc nyei, mv baac buatc cingx daaih camv. Daaih go nyei naaiv, jauv. Yie daaih ken nyei mbiauz daaih loh. Yie daaih ken nyei mbiauz daaih. Gux gux nyei. Mbiauz gau daaih. Tengx ninh zorqv dangh. O, duqv daaih, duqv daaih, duqv daaih, mangc gaax mbuo baeqc aqv naaic. O, nzueic gau mangc gaax naaic. Good job, good job. Ei, ndo gau. Good job, good job. Ei, yaac sutv aqv. Ninh ziangh hnoi dongh dauh aqv. Fuqv-hei zeiv muic wuov dauh oc naaiv. Ninh duqv daaih oc. Mangc ninh zoi oc, mangc ninh zoi diux. Ken mbiauz cuotv daaih nzunc zoi aqv. Ninh huaav go daaih mangc gaax. O, zoi duqv go dingc mangc gaax. Zeix lungh zeix ndau yaac ninh zeix, nyungc ninh zeix daaih. Mbiauz yaac ninh daaih zeix daaih, ninh mbatc duqv daaih. Ndiev dauh ndoh jienv hlang nyei, daic mi'aqv dauh. Ndoh jienv hlang yiem ndiev. Daaih yie zuqc mingh zorqv daaih dapv jienv aqv. Daic mi'aqv, ndoh kangx jienv ndiev nyei lorqc, kangx jienv ndiev, kuangx jienv ga'ndiev miev nyei. O, biaux jienv nzuonx loh. Yiem jiex norm njang naaiv cuotv, yie mbuo cuotv jauv daaih nzuonx loh. Nzuonx daaih maengx ndaamv-mbong jiex daaih loh. Taux naaiv jouh loh.